Ali ye a moyi jaŋ ne hadiisa sahayaariŋo. Tuma miŋ na kiilaa la saahiboo miŋ i ka a fo a ye Abu Dhar, a ye Bilaali je, a jututa a la, feŋ maŋ a jutundi a la fo a la koolaa, walla mu a la baloo la noonoo, miŋ ye a loŋ ko sembe te a ye wo dadaa to. Moo te keeriŋ miŋ ka i baloo ke noo koyimaa ti, waranta i ye i baloo ke finmaa ti. Hani ɲiŋ heesalilaalu minnu ka a ke tenteŋ, a ka naa waaɲaari le. I ka waaɲaari kene baa to, i ka tenkereŋ. Wallaahi, Ala ka i ŋayibe kabiriŋ duniyaa jaŋ. Niŋ ite faŋo ɲaa ye doolu je, i bala se feyi. Niŋ i faŋo niŋ i ye i faŋ jiibee faŋ felendaŋo to, i se malu. Hadamadiŋo sembe te i bulu, i baloo la noonoo dadaaɲaa to. Ala subhanahu wa ta'ala, a diyaata ate le a ye moolu dadaa daaɲaa miŋ diyaata a ye. I ye wo fo aaya kulu baa to, m bee ŋa miŋ moyi. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Ali daaɲaa, aniŋ ali neŋolu la fatoo, ɲiŋ ka suraa kaŋo fo, ɲiŋ ka mandinka kaŋo fo, ɲiŋ ka fula kaŋo fo, ɲiŋ ka joolaa kaŋo fo, ɲiŋ ka sarakulee kaŋo fo. Nte la dookuu nte wo ti, ite la dookuu nte a ti. Jumaa le la dookuu mu wo ti? Ala subhanahu wa ta'ala. Fo moo ɲanta Ala beku la a la dookuwo kaŋ ne baŋ? Ala mu mansa le ti miŋ diyaata a ye a ka wo le ke. يفعل ما يشاء، فعال لما يريد. Ate le ye a ke wo ɲaama. Ka nte tomboŋ ka n ke sii kaari ti, ka ɲiŋ tomboŋ ka a ke sii kaari ti. Ntelu la tombori mu wo ti, tombondiri mu wo ti baŋ? Wo mu Ala la dookuwo le ti jalla wa ala. Ate naata Bilaali je, a ye a ta'yir, wo le mu ka a ŋayibe. A ko a ye ko, يا ابن السوداء، ite moofiŋ musoo diŋo. Kiilaa jusuboota sallallahu alayhi wa sallam. I nenta a je la a ye jusuboo fo Ala kamma jalla wa ala. A ka jusuboo Ala le kamma. فإذا غضبت فإنما هي غضبة في الحق لا ضغن ولا شحناء. Ahmad Shawki ye wo le fo kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a be a jamuŋ. A ko a ye niŋ i kamfaata, i la kamfaa be tooɲaa le kamma. فإذا غضبت فإنما هي غضبة في الحق لا ضغن ولا شحناء. A maŋ ke ko kondiri lemu ka moo je a la kuwo ye koyi i ye, koŋ a ye kuyi i ye, wo ye a tinna i ye a nakari, kiilaa te wo ɲaama. A ko a ye ko, تعيره بأمه. I ka a ŋayibe a baa la fiŋo la. إنك امرؤ فيك جاهلية. Ite mu moo le ti moo miŋ ye a loŋ hani bii jaahiliyaa kuuraŋo be i bala. Jaahiliyaa miŋ kiilaa naata ka a dibeŋ, sallallahu alayhi wa sallam, ka a faa mooyaa kono. A ko a ye ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo be i bala. Saayiboo ɲiŋ maŋ a faŋ wara, a ye a tamoo laa Bilaali ye duuma, a ko a ye i siŋo doroŋ daa kaŋ, miŋ ka ɲiŋ kumoo fo i ye. Idan, sii fatanfansoo, a mu kuuraŋo le ti miŋ ye a loŋ ko من أسباب التخلف. Wo leŋ kooma tuwo, puru moolu ye tu kooma, i kana taa noo fereŋ, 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 ate be wolu le kono. Janniŋ jimoo ka sii, m be kumoo doolu fo kaŋ jaŋ, minnu ka moolu tundi kooma. Wallahi, ite te taa noo la fereŋ. Kuwolu miŋ ka wo saabu, ɲiŋ sii fatanfansoolu be wolu le kono. Ntolu na karamoo maa doo, i ka a fo a ye ko Khairuddin Almaz. A ye ntolu karandi, Ibrahim Jeeju ɲolu, Ahmad Sabali ɲolu. Niŋ i ye moo wo moo ɲininkaa la wolu kono, nte, a kana ke nte ɲaa la, i be a fo la i ye jumaa le mu a ti. Docteur Khairuddin Almaz, Suriyanoo le mu a ti. A dinkewo, abqariyo le mu a ti. Ala ye hakkiloo miŋ dii a la, a warata baake. Amerikanoolu ye i la jinsiya dii a la, i la nationality i ye a dii a la. A keta Amerikanoo. Kaatu Amerikanoolu, kaafiroolu lelu mu i jamaa baa ti, bari itolu, i ye a loŋ ne ntolu be soolariŋ ɲaato taa le la. Wo be ke la ɲaadii le, Muusaa le mu, a maŋ ke Gambiyaŋ ti. Niŋ ɲiŋ ne be Gambiyankoolu la ɲaato taa programme la n ye duŋ, muŋ ne ye a tinna n te soola la a la? I ye a ke Amerikanoo ti, itolu ka wo le ke. Niŋ i ye a je nafaa jamaa be i bala, i ka ite taa le. Aduŋ duniyaa sooneeyaa kuwo miŋ bee be keeriŋ, i ka a bee sooneeyaa, i be koridaa dii la i la. I be American musoo, miŋ ye a loŋ American diŋo le mu a ti, i be a dii la i la. Ite lafita la feŋ wo feŋ na, i be a sooneeyandi la i ye. Moolu la ahdaafoolu, niŋ i lafita i ye tahqiq, i ka wo kata le. Hani ɲiŋ naata fi siyar, Abu Sufyan ɲolu ye ɲiŋ ne fo kendiŋo ye, a fo kiilaa ye ɲiŋ, dankaa ye ɲiŋ kuŋ bula. Ntolu la ahdaafoolu ye sooneeyaa, niŋ a lafita m be ate le futundi la musu ɲimmaa la. Miŋ na musoo be ɲiiɲaa la Makka bee la musoo ti. M be naafuloo dii la a la. A lafita feŋ wo feŋ na m be a dii la a la, bari dankoo ntolu be miŋ to wo ye tu. Moolu la ahdaafoo. Bari niŋ i lafita ali kana taa noo fereŋ, ali siwunu ye kada. Moo kana i kada, i faŋo ye i faŋ kada, ali kana taa noo. Ɲiŋ siifatanfansoo, ali be wo le ke la, ali la lontaŋ kandaŋo ti, komi Cheikh Omar ye a fo ɲaamiŋ, dookuu dinkiraalu to, ali ka ali la siyolu lelu jiibee, ali ka ali baadiŋolu lelu jiibee, ali niŋ minnu ka kaŋ kiliŋ fo, ali ka wolu lelu jiibee, dulaalu bee to, hani wolu maŋ a noo, niŋ bankoo maŋ boyi, i ye wulu tuuraa ɲini, i ye a fo a ye Omar jiite. A be boyi la, fo a te boyi la? A be boyi la. Karambuŋ ne mu baŋ, banku le mu baŋ, daa wo daa. Naam. A diŋo ɲiŋ komiŋ n ka miŋ toodii jee, i ye banku diyaa dii a la kaatu i soolata a bulu, puru i la bankoo ye taa noo ɲaato. I maŋ a fo ko Suuriyanoo le mu a ti, i maŋ a fo ko Araaboo le mu a ti, i maŋ a fo, hani, i maŋ a fo ko Musilimoo le mu a ti. Bari i be soolariŋ a la hakkiloo le la, dookuwo miŋ a be a tambindi la bankoo kaŋ. Woŋ sariya ka moolu murundi kooma. A juubee ŋa a fo jaŋ, moolu minnu ye a loŋ i maŋ lafi ɲaato taa la, minnu ye a loŋ niŋ suwo kuuta i ka taa nasoo bo moolu la koloŋolu kono. La ilaha illallah. Moolu tambita wo la le. Waatoo maŋ tara moolu bulu suutoo ka moolu la korodaalu yeere ka taa nasoolu bo i la koloŋolu kono. Atolu lafita develop la, a lafita taa la ɲaato. Abadan. I be dulaalu cukutu le, i be i ɲaa kalaŋ na tiliboo tiliji. Kaatu safe saaree ite la dookuwo moolu ti. Moolu minnu be wo kaŋ, wallahi, wolu te taa noo la ɲaato. A be wo le ɲaama, moolu minnu ye ɲiŋ siifatanfansi kuwolu ke i la programoo ti, i te taa noo ɲaato. Wo mu kiliŋ ti kuwo ɲiŋ kono. Fulanjaŋo, a niŋ diinoo maŋ ɲoo soto feŋ na. Musilimeyaa miŋ kiilaa naata, a maŋ lafi a la. N ko i ye kiilaa moyi le, a ye miŋ fo Abu Zarri. I ye kiilaa moyi sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ Lansaariyo fula dunta ɲoo la. Kiliŋ ko, ya lal ansar, atolu Lansaariyolu, ali m maakoyi. Cheikh Omar ye a fo jaŋ ne, ka i la moo maakoyi, hani a te tooɲaa kaŋ. Kaatu itelu niŋ a mu sii kiliŋ ti, walla i niŋ a mu kabiila kiliŋ ti. Ate ko, ya lal ansar, a ye a la moolu kili. Muhajirinoo fanaŋ ko, ya lal muhajirin, wo fanaŋ ye a la moolu kili. Kiilaa jusuboota sallallahu alayhi wa sallam. Fa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun fil haqqi la dighnun wala shahna'u. Kiilaa jusuboota. A ko, abi da'wal jahiliyati wa ana bayna azhurikum. Jaahiliyaa lenkaroo, ali si wo ke ali kono jaŋ, nte kiilaa be ali teema jaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Saayiboolu, niŋ kiilaa ye a fo, i ka kumoo ɲiŋ joloŋ wo le to. N jikita ko ɲiŋ kawandoo fanaŋ be a tinna moo jamaa be jolondiroo ke la kuwo doolu la miŋ be i bulu. Alamaa Ala ye n ke jolondirilaa ti. Moolu bee mu moo le ti. Cheikh Omar ye a fo jaŋ, wo moo te balaŋ noo la a la fereŋ. Moo te balaŋ noo a la, ntolu niŋ kaari ɲolu buka futuu, fo wolu mu suloolu lelu ti. Waranta atolu lelu mu suloolu ti. Miŋ naata moo ɲiniŋ ke i bulu, moo lemu. Ala kulli haali, moo lemu fo moo le nte. Ali bee hadamadiŋ kiliŋ. Ali bee bota Adama le bala. Kiilaa ye a fo fi hadith Abi Hurayra, kama fi Sunani Abi Dawuda wa fi Sunani Tirmidhi wa fi Musnad al-Imam Ahmad. Kiilaa ko, kullukum li Adama. Inna Allaha adhhaba ankum ubiyyata al-jahiliyya. Jaahiliyaa fawaroo, Ala ye a faanoo wura ali bala le. Mu'minun taqiyyun wa fajirun shaqi. Moo fula dammaa lemu. Liimaaniyaa moo miŋ mu Ala ɲaasilanna ti, Ala kankewo, diinamoo. Wo le mu musilimoolu kuu keeɲoo ti. Faajiroo, kunna kuwo, musilimoolu ka i koo dii wo la le, i ka i daa bo a la kuwo. Hani niŋ a bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Hani niŋ a denta feŋ bee la. Idha kana fajiran shaqiyyan, i niŋ a ka i koo dii ɲoo la. Adama bota bankoo le to. Adamadiŋolu bee bota miŋ to, Cheikh Omar ye a fo jaŋ. Moo te keeriŋ miŋ bota wo ye banta le. Niŋ miŋ ye dayila soto noo ko, moo doo le bi jee miŋ i maŋ ate daa wo la, a ye a samba naŋ. Ɲiŋ kamma i si fisiyaa doo samba n ɲe naŋ. Kaatu ntolu bee bota Adama le bala. Ala miŋ ye a daa, wo ko Adama bota bankoo le to. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adama khalaqahu ish? Min turab, min turab. Ite wo bayindi noo. Silaŋ, muŋ ne be a tinna i be jutu la a maariyo la? Muŋ ne be i jutundi la a la? Niŋ moo faŋo be, a be jari la moo ye jutu moo la, a la diinantaŋyaa niŋ a la kaafiriyaa, wo le ɲanta i jutundi la a maariyo la. Bari ka jutu a la doroŋ ka a fo a ka kankaari le, ka jutu a la ka a fo a baloo ɲiŋ mu finmaa le ti, ka jutu a la ka a fo ko siikaari lemu, wo niŋ mooyaa maŋ taa, aniŋ diinoo maŋ taa. I ye a loŋ feŋ wo feŋ niŋ a niŋ Diinoo maŋ taa, aniŋ mooyaa maŋ taa. I ye a kalamuta wo i maŋ a kalamuta. Feŋ wo feŋ niŋ a niŋ diinoo maŋ taa, aniŋ hakkiloo maŋ taa. Wo le ye a tinna Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ye kitaabu baa miŋ safee Muwafaqatu Sarihil Ma'quli li Sahihil Manqul. Muwafaqatu Sarihil Ma'qul li Sahihil Manqul. Hakkili kesoo ye miŋ tomboŋ, a ye a je ko wo le mu konoŋ kesoo ti a ye miŋ tomboŋ. A ye a tara le sariyaŋo ye wo tomboŋ janniŋ ate ka a tomboŋ. Niŋ sariyaŋo maŋ miŋ tomboŋ, hakkili bete bi ka wo taa. Wo saabu la sifa 11 maŋ beteyaa. Cheikh Omar ye koyindiroo ke wo la jaŋ. A ka ɲiŋ misaaloo miŋ fo tenteŋ, fiŋo niŋ koyoo. Wallahi, komi n maŋ naa bankutoo fo la. N taata bankoo doo to, minnu ye a loŋ koyimaalu le mu i ti. Niŋ i be kacaa la, hani niŋ i bee be classe kiliŋ, niŋ i naata ke be feŋ kata le, i ka bo jee le, i bee janjaŋ, i ye i tu looriŋ. Kaatu ite mu finmaa le ti. Yoo, niŋ moo miŋ maŋ sabaroo taa, i be bataa la. A faamu? I ye moo doolu detendi ɲiŋ taama siloolu kaŋ, Libiya ɲolu to, aniŋ dulaalu to. I ka a fo i ye ko ali fo ɲiŋ ka sali Alla kaŋo, ɲiŋ kaŋo la, Arabu kaŋo la, ali sali Alla kaŋo. Ka a fo i ye ko fo atolu kay, fo i ye ite bula a la le. Fo biriŋ kilaa naata, ko atolu, i maŋ tara atolu ma. Wolu bee tu ka i kamfandi, ka i niyo toorandi, moo doolu bi jee, wolu ye musilimeyaa tu jee wo saabu la. Aduŋ na ɲiŋ taamalaalu minnu ka taa, doo bi jee, wolu niyo ka toora wo le siko, minnu ka tambi ɲiŋ duuma siloolu la tenteŋ, ka tambi Arabu bankoo doolu la. Araboolu ka yankankatoo miŋ laa i kaŋ, aniŋ tooroo miŋ laa i kaŋ, ka daajiyolu fayi i kaŋ. Ka a fo doolu ye ko naa ŋa i baloo suusaa, ka i baloo suusaa tenteŋ ka a juubee fo a be koyi la, fo ɲiŋ mu noo le ti baŋ. Walla niŋ moo fiŋo naata, dindiŋolu ka i kili naŋ, moolu bee ka naa ka sii ka a juubee tenteŋ. Ko na mana joo. Yani takunu fi diq, ite ka tara deteriŋ, i be siiriŋ moolu bi, aniŋ miŋ naata wo ye i yoofi, wo ye taa. Wolu miŋ be wo la, wolu te i kalama. I te i kalama, diinoo miŋ faŋ kiilaa naata, i maŋ wo le loŋ, wo le ye a tinna. Bari na taamalaa doolu bi jee, wolu maŋ ɲiŋ kuwolu karaŋ, wolu ka kamfaa wolu la. Ka kamfaa la baake, a ka a tinna doolu bi jee, wolu ka diinoo faŋ koŋ. Wo muamala jowoolu la miŋ Araboo doolu ka a ke la Arab bankoolu kaŋ, Libiya ɲolu to, Tunis ɲolu to, Jazair ɲolu to, Maroc ɲolu to. Doolu bi jee. Bari hani wolu fanaalu, i bee te wo ɲaama. Cheikh Omar ye a koyindi jaŋ. Sii te keeriŋ miŋ bee mu moo kuruŋo ti. Sii fanaŋ te keeriŋ miŋ bee mu moo kende ti, a te keeriŋ. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik. Wa minna duna dhalik. Idan muŋ ne be a tinna i be jutu la moolu la? Moo maŋ ɲaŋ na jutu la i ɲoŋ hadamadiŋo la. Hadamadiŋo, wo nte jutuŋ feŋ ti. Ala le ye a buuɲaa, jalla wa ala. Ala ko, wa laqad karramna bani Adam. I ɲanta ka jutu a la baŋ? Niŋ feŋ be jutundi la a la, a la diinantayaa. Bari ka a jiibee jiibee naŋ doroŋ, a finta le, i ye a koŋ, sii kaari le mu, i ye a koŋ, a ka kaŋ kaari le fo, i ye a koŋ. Ka moolu jutundi i la kaŋolu la, ka moolu jutundi i kontoŋolu la, ka moolu jutundi i la siyolu la, ka moolu jutundi i la bankoolu la. Ɲiŋ bee mu sii fatanfansoolu le ti, minnu ye a loŋ ko a be musilimoolu bulu. Moolu minnu be wo ɲaama, wolu te ɲaato taa soto noo la. Abadan. I te ɲaato taa soto noo la. Aduŋ i te Ala la duɲoo soto noo la jalla wa ala. Fo ŋa ke kiliŋ ne ti. M bee ŋa a loŋ ko ntolu mu musilimoolu. Ŋa musilimeyaa tambindi, ŋa wo faasaa. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, atolu ye a muta ko, a ye ɲiŋ nusra miŋ soto ka bo Ala bulu subhanahu wa ta'ala. A ye a soto sii kiliŋ ne la, Araboolu, Kureesinkoolu dammaa? N ka atolu le ɲininkaa, ali n jaabi. Kureesinkoolu dammaa le ye kiilaa faasaa fo a la diinoo loota, sallallahu alayhi wa sallam? Moo fiŋolu bi jee, moo koyoolu bi jee, tubaaboolu bi jee, moo siifaa bee bi jee. Wolu le ye kiilaa faasaa sallallahu alayhi wa sallam. Salman bi jee, Farisi. A maŋ ke Kureesinka ti. Bilal bi jee, Habashi. Wolu jamaa baalu, wolu maŋ ke Kureesinkalu ti. Wo le ye a tinna Cheikh Omar ye miŋ fo jaŋ, ɲiŋ patiyolu miŋ be looriŋ tenteŋ, ɲinnu politikoo le mu ɲiŋ ti. Politikoo, niŋ miŋ mu politikoo ti, atolu ye wo loŋ ne. Politikoo, komi lallumoo doolu ne ka a fo ɲaamiŋ, bintul kadi, wuliyaa dimmusoo foloo foloo mu ate le ti. Biriŋ wuliyaa ye musoo ɲini, a ye konoo taa, dimmusu foloo miŋ wuluu, i ka a fo a ye politikoo. Naam. I be ali kuyandi la. I be ali kuyandi la. Doolu bi jee to, wolu faŋolu mu kuyandirilaalu. Nte ŋa moo doo moyi. Aduŋ ŋa a muta ko Mandinkoo le mu a ti de. Kaatu a ka Mandinka kaŋo fo ɲaamiŋ, ŋa a muta ko Mandinka diŋo le mu a ti. A ka a fo sii doolu ye ko, i be ɲiŋ miŋ na teŋ, Mandinkoolu ka atolu le jooyaa, i lafita fitinoo, i be ɲiŋ kuu miŋ be le, i be atolu le kamma. Est-ce que wo nte fitina wulindilaa ti? I ka a fo sii doolu ye kaari ɲolu, i be atolu le kele kuwo to. Wo nte fitina wulindilaa ti wolu teema? Niŋ wolu fanaŋ le mu, i be a fo, niŋ i ye a je ɲiŋ faŋ fo, i faŋo baadiŋo le mu ɲiŋ ti. Woto tooɲaa le mu a kuwo ɲiŋ ti. Musilimoo maŋ ɲaŋ na ke la fitina wulindilaa ti, i keta sii wo sii ti. I ɲoŋ doo musilimoolu dammaalu, hani ka i fayindi ɲoo kaŋ, hani niŋ i maŋ ke sii kiliŋ ti, i maŋ ɲaŋ ka wo ke, sako ka moolu bee takindi ɲoo la. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Moo doolu be bataariŋ ɲiŋ politique kunna, wolu faŋolu be muŋ ne soto la, komi Cheikh Omar bota miŋ fo la jaŋ. I ye muŋ ne soto la jee to, niŋ a maŋ ke junuboo ti? I be a loŋ na ko moolu fo te taaraŋ siloo ko. A jiibee ɲiŋ kibaaroolu miŋ ka dii, m maŋ a loŋ fo kontonkoolaa le mu baŋ. Nte de, nte Ala be seedeyaa la, miŋ ye laaresi dadaa, n ka beŋ a fee le. Billahi wallahi tallah. N ka beŋ a fee le radio to. Nte hari radio, pour que radio fo n ka muta baa, m maŋ a ɲaa soto baake. Fil haqiqa. Radio maŋ tara m bulu. Parce que no mun na sandonkayaa le ti, bari komi n ka jaakali le fil haqiqa moo doolu, wolu ye ɲiŋ waatoo miŋ dii ɲiŋ kibaaroolu la. A warata baake. Ali ye a loŋ miŋ mu jaakali kuwo ti ɲiŋ kibaari kuwo to. Minnu ka ɲiŋ kibaaroo dantee kabiriŋ wo coup d'État foloo, wo kiliŋo nelu be a dantee wo la hani m be bii miŋ to. Afala tatafakkarun? Afala tatafakkarun? Fo biriŋ wo keta, wo coup d'État waatoolu keta jaŋ to, kibaaroolu miŋ ka fo moo doolu ma, minnu i ko i ye tiɲaaroolu ke. Fo minnu ka wo dantee, wo kiliŋo nelu maŋ tara ɲiŋ doŋ fanaŋ dantee kamma? N ka atolu lelu ɲininkaa, fo ali ti jaŋ? Fo wo biriŋ wo be ke la, ali ti jaŋ baŋ? Wo le ye a tinna duniyaa mu hakkili tuu le ti. Duniyaa mu kawandoo le ti, duniyaa mu korosi taa le ti. Nte Umar daa kiliŋ bii, i ko i ko Musa Jallo ɲolu le tiɲaaroo, ŋa wo saata. Saama koteke fanaŋ, m be wo saata la ɲaamiŋ, m be tiilaariŋ, niŋ m be a fo la fo moolu ka sewo, ɲiŋ doŋ fanaŋ ye naa ke, m be wo fanaŋ dantee kaŋ, tiilaa kiliŋ. Saayiŋ niŋ doo fanaŋ naata, niŋ a ye ite tara baluuriŋ, i be muŋ ne fo la kodi fa? Ali ali hakkili tu. Ali ali hakkili tu. Politikoo maŋ ɲaŋ na dundi la ɲoo teema. Ntolu ŋa n faŋ je démocratie kono tentin. Ntolu sonta Ala ye mansa miŋ tomboŋ, wo le mu n na ɲaatonkoo ti. N te moo suusindi la a kaŋ. Alfaa le mu a ti, Ala le ye a tomboŋ, subhanahu wa ta'ala. A ye a ke n ɲaa to. N ɲanta ka a la yaamaroo nooma, n ɲanta ka bula a nooma. Niŋ a maŋ yaamari kuu la, miŋ be Ala la diinoo waali la, subhanahu wa ta'ala. Hani niŋ faŋ a ye kuu doolu bee ke, moolu minnu ɲanta ka diyaamu a ye, wo nte ntolu ti. Aduŋ niŋ diyaamu be ke la a ye, a maŋ ke mimbaroolu kaŋ ti, aniŋ plateformoolu kaŋ ti. Wa hadhihi aqidatu ahli sunna wa manhaju ahli sunna. Bari politikoo, démocratie le ye a samba naŋ. Niŋ ŋa n faŋ je a kono, misaali fee, fo a taata a banta, ali ali la haajoolu muta. Ɲiŋ bankoo te taama noo la sii kiliŋ na. Sii kiliŋ te ɲiŋ bankoo samba noo la. Sii kiliŋ te baluu noo la a faŋ ye banku kaŋ. Hani saatee to sii kiliŋ te baluu noo la jee to. Ntolu te kaari noo la ɲoo la, moolu lelu mu n ti. Annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadama. Moolu mu ɲoo taa le ti, n te kana noo la ɲoo ma. Hani i la mbindaanoo miŋ be i la suwo kono, a ka i maakoyi le fo a buka i maakoyi? A ka i maakoyi. Ali te kaari noo, niŋ luŋ miŋ i ko a maŋ naa, fo bii mbindaanoo maŋ naa. Niŋ i ye a je i be a ɲininkaa la, i la sooloo futata a ma. N te kaari noo la ɲoo la. Gambia, Senegal, daa wo daa. Hani Amerika miŋ semboo warata Gambia ti, a la so, muna, i maŋ i la embassy samba naŋ jaŋ? N be kaari noo la ɲoo la ɲaadii? Sii kiliŋ si mara noo bankoo la, sii kiliŋ si ke noo banku ɲaatonkaa, abadan. Fo n si faliŋ faliŋ, ko Ala ye a landi ɲaamiŋ jalla wa ala. Niŋ wo keta moolu ye soŋ. Atolu bi jee, ali bota jee, doolu keta jee, soŋ. Wo maŋ jara fitina wulindi la. Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, department te keeriŋ sii kiliŋ be daamiŋ. A bi jaŋ fo a ti jaŋ? Wo ne maŋ soto le faŋ. Biriŋ bankoo ɲiŋ ye a faŋ soto, a nene fanaŋ te soto la. A te soto noo la abadan. Koridaa fanaŋ te keeriŋ sii kiliŋ dammaa be daamiŋ. Cheikh Omar ka ɲiŋ futuu kumoo miŋ fo jaŋ teŋ, ka a fo ko ntolu niŋ kaari ɲolu buka futuu, wolu mu moo dasariŋ kumoolu ti, moo dasariŋ kumoo. Hani niŋ a ye a tara kuu ti jee mooyaa to, i buka wo fo moo ye. Moo ɲanta moo la suuroo kanta la. Hani niŋ moo be siiriŋ miŋ be a toora la, hani misaali fee, m be diyaamu la finkintee kuwo la, finkintee be keeriŋ, finkintee la suuroo kanta. Niŋ m be diyaamu kaŋ lanjurutoo be siiriŋ, lanjurutoo la lanjurutoo ye a kanta. I ka a naa kuma, i be kuma to fo a be siiriŋ. Hani niŋ a tara i maŋ tara a tema, lakin sayash'ur shu'ur. I ɲanta ka wo kanta mooyaa. Wolu maŋ beteyaa. I ka moolu la shu'urolu kanta le. I buka ɲapi-ɲapiŋ na moolu ke, i ka a fo a ye ko ntolu niŋ kaariɲolu buka futuu. I buka wo fo. A fo a ye ko, hee, i bali feŋ te m bulu. Bari m bulu ye n daŋ jee le. Banta. Wa qulu linnasi husna, ɲiŋ maŋ a fo a ye. Musilimoo ye naa ko n lafita i diŋo la, ala kitabillah wa ala sunnati rasulillah. I ka a fo a ye ntolu niŋ atolu buka futuu. I buka wo fo. A fo a ye ko, i ye saawaŋ ne. I ye saawaŋ. Buka wo fo. Niŋ kaafiroo mu, a fo a ye ko kaafiroo niŋ musilimoo buka futuu. Niŋ bidandunkee mu, a fo a ye ko hani yanfu ma, nte n diŋ dii la i la, ite be miŋ to, nte n diŋ dii la bidandunkee la. But, kalam wadih. Bari i buka loo moo kunto wo ɲaama ka wo siifaalu fo. Wolu maŋ ke kuu ti minnu ye a loŋ ko i beteyaata. Ali ŋa a kataŋ nuŋ ŋa ɲiŋ, komi Sheikh Keba ye a fo ɲaamiŋ, diyaamoo foloo dulaa to, ka ɲiŋ janjandi musilimoolu, ntolu be ɲaatotaa kuwolu to. Duniyaa bee ye ntolu lelu daŋ ɲaatotaa kuu jamaalu to. Sheikh Musa ye kumoo doolu fo jaŋ diyaamoo foloo dulaa to, i kummaayaata baake. Moolu ɲanta ka miiroo soto, m be taa la ɲaadii le. M be taa la ɲaadii le. Moolu be a korosi kaŋ, miŋ ye a loŋ ko yakunu taklifatuha aqal wa faidatuha akthar, i ka wolu lelu jiibee. I ye a loŋ wo le mu iqtisaadoo ti. Taklifa ɲiŋ be kaaɲaŋ. A jiibee misaali fee, niŋ i ye darsoo soto internet. Misaali fee, n na karamomaa doo bi jee, a ye darsoo soto internet, i ka a fo a ye Zuhurul Is. Ɲonkomoo koo kaŋ. A mammaa doo le be, i ka a fo a ye Wulu Buuna. Wo mu lallumee baa le ti Mauritania, i ka a fo a ye komi Sibawayhi Mauritania. Wo, a nana i ye suukoo doo laa, قد اتخذنا ظهور العيس مدرسة بها نبين دين الله تبيانا. Wo bayitoo ɲiŋ to a ye ɲiŋ fenkoo taa wo le to, a ye a tolaa Zuhurul Is, ɲonkomoolu koo kaŋ. A ye a ke internet darsoo le maa ti, i ka ɲiŋ kitaaboolu bee sharha jee, miŋ bee ka karaŋ mahdara to Mauritanie, i ka a bee karandi jee to. Niŋ i dunta internet, niŋ i ko Zuhurul Is, i be a je la. A be siira la buŋ kono Mauritanie, a ka wo darsoolu bee idaara. Moolu be Maghrib miŋ ka karaŋ jee, moolu be Tunis miŋ ka karaŋ jee, moolu be Aljazair miŋ ka, moolu be duniyaa daa wo daa. Hani ite niŋ i lafita i be duŋ na jee saayiŋ saayiŋ. I be darsoolu tara la miŋ ye a loŋ jahiza fi nahwi wa sarf wa fi l-fiqhi l-maliki fi kulli l-ulum. I si a je, i si kiilaa la diinoo janjandi sallallahu alayhi wa sallam, ite be i la buŋ kono. Wo saabu la Sheikh Keebu ye a fo jaŋ ne, ɲiŋ miŋ keta teŋ ɲiŋ muhadara, ite fanaŋ si a fayi noo internet kono, i si a fayi noo fanaŋ WhatsApp o to, Telegram o to, i si a ke noo Facebook. Musilimoolu si i faŋ munafaa la. A neemoo ɲiŋ si futa i ma, laakira i si tereŋ a ma. Niŋ i ye a fayi, i ko i la wo miŋ ye a fayi internet wo le mu ɲiŋ ti, i faŋo te laa la a la. I si a fo ko ali ka n sanaari le. Wo saabu la n si n tee siti kayira kuu kewo la, ŋa n tee siti kayira kuu janjandoo la, ŋa n tee siti ŋa ɲoo kanu. Cheikh Omar ye hadiisi labaŋo miŋ naati, ali ŋa ɲoo kanu noo. I ye a faamu, kuwo doolu bi jee to fo ka soŋ wolu la. Misaali fee, niŋ nte taata Dakar, niŋ moo wo moo ye Surakaŋo fo n ye, n ko fo a ye Mandinka kaŋo ne fo n ye. N be bataa la le de. N be bataa la le, niŋ moo wo moo ye Surakaŋo fo n ye, kana ɲiŋ fo nte, nte maŋ ɲiŋ moyi. I be bataa la, n ko Dakar bee ka Surakaŋo ne fo. Dulaa doolu fanalu to, niŋ i taata Gambia jaŋ, niŋ i taata, ite ko i maŋ lafi kaŋo doolu moyi le, i be bataa la le. Moolu ka wo le fo, i fanaŋ ye wo fo. Mais wo nte tana ti. Nte miŋ maŋ Surakaŋo moyi teŋ, n ka Surakaŋo, n taata Ziguinchor jaŋ, Jameŋ kutuboo la, n niŋ Murtada Siise ɲoŋ. Ŋa Surakaŋ kutuboo ke mimbaroo kaŋ, feeree te jee. Kaatu n bi naa miŋ fo le, i be wo moyi la. Wolu ŋa Surakaŋo fo mimbaroo kaŋ, beteke. Ayiwa, Angale kaŋo, n ka a fo, n ka a tiɲaa. Cheikh Tarawale ko a tiɲaa maŋ ke tana ti. I ye a faamu? Wolu mu feeree ti jee, niŋ i taata Angleterre fo i si Angale kaŋo ne fo. Pakistanolu bi jee bari i ka Angale kaŋo ne fo. Indianolu bi jee i ka Angale kaŋo ne fo. Woto hani ntolu la moo finduu misaali fee jaŋ. Niŋ ŋa Mandinka kaŋo fo i ye, moo majority ye Mandinka kaŋo ne fo i ye, wo maŋ ɲaŋ na kuyaa la i ye. Waranta Surakaŋo. Surakaŋo mu majority kaŋo ti, kana balaŋ wo la. Niŋ i ye Surakaŋo fo i ye, i ka a fo i ye nte maŋ wo moyi. Moo doolu bi jaŋ to, Mandinkoolu doolu bi jaŋ to, aniŋ Siidoolu, niŋ i ye Surakaŋo fo i ka kamfaa. Atolu, muŋ ne ka a tinna ali buka ali la kaŋo fo? Hey, ɲiŋ mu Surakaŋo ti, a fo. Ɲiŋ mu Ala la kaŋo ne ti, Ala le ye ɲiŋ jindi naŋ subhanahu wa ta'ala. A maŋ naa feŋ wo feŋ fanaŋ kamma, fo pour li suhulati takhatubi fima baynana. Pour n dammaalu si ɲoo moyi noo, n dammaalu. Wo ye ite toora muŋ ne? A maŋ i toora feŋ na. Bari doolu bi jee, wo problemoo bee sondomoo kono. Bari n jikita ko Cheikh Umar la ɲiŋ kawandoo, a be opération ke la moo doolu la, a be sondomoolu fara la, a be ɲiŋ kuuraŋo doolu bondi la jee to. Alamaa Ala ye a ke wo ɲaama. N si a kataŋ nuŋ, comme Cheikh Omar ye miŋ fo, taaliboolu, minnu ka Ala niŋ kiilaa la diinoo karaŋ, aniŋ minnu be ɲiŋ daawa kono na, wolu le mu ɲiŋ mantoo kanandiraŋo ti. I jututa i faŋ na ɲaa wo ɲaa, wolu lelu mu ɲiŋ mantoo kanandiraŋo ti. Atolu lelu mu ɲiŋ bankoo alifaalu ti. Atolu lelu mu saama alifaalu ti. Ntolu la ɲiŋ bankoo jaŋ, niŋ i ye ɲiŋ taarikoo loŋ, ntolu la jaŋ maafaŋo, kabiriŋ jaŋ fo Senegal, a taarikoo, moo te a bondi noo la diinoo kono. N be muru la diinoo le kaŋ, sii kuu te ɲiŋ kumbaŋ na. Fo n se muru diinoo le kaŋ, diinoo le be n ke noo la kiliŋ ti. Omar ye a fo le jaŋ, Araaboolu tarata ɲoo keloo la bee dammaa teŋ. Bari biriŋ diinoo naata, wo le ye i ke kiliŋ ti. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Diinoo le ye a tinna. Woto ali ŋa muru n na diinoo kaŋ, ŋa ɲoo kanu Ala kaŋ, ŋa walaa'o niŋ baraa'o ke Ala ye aniŋ diinoo ye, komi Cheikh Omar ye a fo jaŋ ɲaamiŋ. Kumoo bee be koyiriŋ, a bee be looriŋ daliiloo kaŋ. Ŋa ɲoo kanu Ala kaŋ. Kiilaa ko, أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. Liimaaniyaa juloolu bee bambandiŋo mu miŋ ti, wo lemu ka ɲoo kanu Ala kaŋ, ka ɲoo kanu kiilaa kaŋ. Ɲiŋ banku kiliŋyaa, i se moo doolu je a maŋ Gambian. Ite mu Gambianoo ti, ite le mu suŋo ti, i ka moolu la ninsoolu suuɲaa. I la Gambianiyaa ye muŋ ne nafaa soto Gambia? Ite mu ninsi suŋo ti, ite toobata walla Gambia. You are Gambian, but you are thief. Ŋa i ka a fo le ɲaama thief, huh? You are thief. Huh? You are Gambian, but you are thief. So ite mu suŋo le ti. I ka moolu la ninsoolu suuɲaa, i be moolu la ɲanbu kankaŋolu tee la, doolu be bankoo kodoo bee suuɲaa la. So ite la Gambianiyaa ye muŋ ne nafaa soto Gambia ye? Wo siifatanfansi kuwolu tenteŋ, ali ŋa ɲina nuŋ wolu la. Diinoo le mu n na kuwo bee ti, komi i ye a fo ɲaamiŋ, sukulaalaa ye a fo, أبي الإسلام لا أب لي سواه إذا افتخروا بقيس أو تميم. بقيس أو تميم. Musilimeyaa le mu n wuluulaa ti. Wuluulaa te n bulu niŋ a maŋ ke musilimeyaa ti. Niŋ moolu wasata i dambe wolu la, i ye wasa la, nte la haaji maŋ tara jee. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, jaahiliyaa le mu ɲiŋ ti. Ntolu mu fenke kunnankoolu le ti, ntolu mu fenke kunnankoolu ti, ntolu mu kulubaalu le ti, ntolu mu janfaliŋ bantaŋolu le ti, ntolu mu lansaariyolu le ti. Ali maŋ ke feŋ ti fo ali bankoo, ali bota wo le to, n bee bota wo banku kiliŋo le to. Aduŋ n bee be muru la wo banku kiliŋo le kono. Minnu ka i faŋ kibirintindi, ali nene a moyi jumaa le faata, i ye ate la kaburoo ke santo? Bankoo kono, bankoo kono. I be ɲiŋ faŋ kibirindi miŋ bee la, daajiyo ka bo i la, nuŋ-jiyo ka bo i la, ɲaajiyo ka bo i la, niŋ i sinota yooloo ka bo i la. I ka i faŋ kibirindi moolu ye muŋ feŋ ne la? Haa? I ka i faŋ kibirindi muŋ ne la? Niŋ kibirilaŋ be i bulu, wo le mu musilimeyaa ti. Al-Islam. Al-Islam, wo le mu i la kuwo bee ti. I la diinoo, دينك دينك، إنما هو لحمك ودمك. Niŋ moo wo moo ye wo fahamu, wo maariyo le be dahaa la. Wo maariyo le be dahaa la. Amma ɲiŋ sii kuwolu, aniŋ ɲiŋ fenke kuwolu, nafaa maŋ tara a la. Aduŋ m be ɲiŋ fanaŋ lafaa la jee ko siyoolu kono, tooɲaa, Cheikh Omar ye a fo jee, a dooyaata moolu kono minnu ye a loŋ ko a banta i bala. Bari moolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu maŋ sii kuu loŋ futuu kuwo to, i ye i diŋolu dii moo kendoo doroŋ. A keta sii wo sii ti, wolu te baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, aduŋ i be siyoolu fanaŋ bee le kono. Moo wo moo naata ko i lafita i diŋo la, diŋo ko a lafita i la, i be i diŋ musoo dii la i la. A be keeriŋ. A te baŋ na fo a be jee, a te keeriŋ. A be keeriŋ. Moolu bi jee fanaŋ minnu ye a loŋ ko, i la kafuɲoo baalu minnu ye a loŋ ko, hani i la kulloolu meŋ be i bulu, i ka a fo wolu ye, i niŋ wolu maŋ deŋ feŋ na, i niŋ i maŋ ke sii kiliŋ ti. I laata wolu le la, billahi wallahi tallahi, ka tambi baa kiliŋ faa kiliŋ wolu. Wolu te baŋ na. Kaatu i ye a loŋ ne ko ɲiŋ, n niŋ a ye ɲoo loŋ Ala le kaŋ jalla wa ala. N niŋ a ye ɲoo loŋ diinoo le kaŋ. Moo baadiŋyaa miŋ be moo doolu teema, minnu ye a loŋ i maŋ ke aniŋ sii kiliŋ ti. Wallahi, ite faŋo te wo baadiŋyaa faŋo fasari noo la. Hakke le i ye ɲoo muta ɲaamiŋ, i ye a duŋ i diŋolu fanaalu ye a loŋ wo le ɲaama ko kaari ɲolu niŋ kaari mu n faamaa kafuɲoomaa le ti. Moolu ye wo kalamuta. Niŋ moolu muruta, Ala ye kuwolu laa n ɲe ɲaamiŋ, n be dahaa la. Ntolu, Gambia jaŋ, n denta bankoo la. Wo mu kiliŋ ti. N denta musilimeyaa la. Wo mu fula ti. N denta dambe, futuwo la. Siyolu lelu be futuuriŋ. A sii jumaa le be jaŋ miŋ maŋ sii doo futuu aniŋ miŋ be siiriŋ jaŋ? Ali a fo n ɲe. Ali a fo moolu ye, i ye a domaŋ domaŋ. Niŋ sii kuwo dammaa lemu, sii ti jaŋ minnu maŋ futuu ɲoo ye, a te keeriŋ. Futuwo mu kara safewo le ti, a maŋ ke komi ite la lafoo dammaa lemu. Niŋ Ala ye a safee ko i be kaari futuu la, fo i ye wo futuu, fo i te a futuu la. I be a futuu la. So ali a domaŋ domaŋ, ntolu, n denta kuu jamaa la, n donta bankoo la, n donta diinoo la, n denta futuuɲooyaa la, n denta mooyaa la. Jaŋ ɲiŋ safaaroolu meŋ bee be keriŋ, saŋ feŋ wo feŋ, tuu, siyolu bee le ka a ke tuu. Hani kanjoo, i be soli la kanjoo le, i la patron, ministre mu ite ɲaa wo ɲaa, fo i buka soli la kanjoo le? Ite le ka a sene baŋ? Ite buka a sene, doo le ye a sene, wo ka a waafi ka taa saabu. N be kaari noo la ɲoo la ɲaadii le? N te kaari noo la ɲoo la. Niŋ ŋa wo fahaamu, wo to ali ŋa n sabari ɲoo ye. Aduŋ, sii kiliŋ te tara noo la department kiliŋ to. Wo te ke noo la. Aduŋ fanaŋ moo bee se a loŋ ko niŋ i ye moo wo moo je siifaa saalaa te gaɲee la. Siifaa saalaa te gaɲee la duniyaa dulaa kiliŋ to. Labaŋo mu miŋ ti, kuma labaŋ, wo le mu at-tahdhir. Wo le mu ka moolu silandi ko ɲiŋ sii kuwolu ka fitinoolu lelu wulundi duniyaa dulaalu to. Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la n na bankoo kaŋ. Sii kuwolu ka fitinoo le wulindi duniyaa dulaalu to. Niŋ i ka moolu la siyolu maa, i ka i neŋ. I ka kuma jawoo fowandi siyolu ma. I ka sonjoolu laa i la, puru i niŋ i ye ɲoo fahaamu, a be koleyaa la baake le. A be koleyaa la baake. Woto ali n se n hakkilitu, n kana ke fitina wulindilaa ti. Moo wo moo ka diyaamu, i se i hakkilitu, i la diyaamoo kana ke fitinoo wulindiraŋo ti moolu teema. I kana siyolu fayindi ɲoo kaŋ, i kana hani koridaa suu kiliŋ moolu, hani musoo fuloo meŋ be kee kiliŋ futuu la, kana wolu lelu fayindi ɲoo kaŋ, sako sii niŋ sii, ka wolu fayindi ɲoo kaŋ. I be ɲiŋ dondu suusundi la, i be kuma le fo la miŋ te keeriŋ, miŋ be ɲiŋ dondu jusubondi la ɲiŋ dondu kamma. Hani beeyaŋ teema, kiilaa ye moolu fati tahriishoo la, at-tahriish bayna al-hayawanat naha anhu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ka beeyaŋ fayindi ɲoo kaŋ, i dammaalu ka ɲoo kele ka ɲoo baraŋ. Sako ka moolu fayindi ɲoo kaŋ, sako siyolu. Niŋ moo miŋ be a la, puru ite fansuŋ nafaa kamma, i si sila Ala la subhanahu wa ta'ala, i ye musilimoolu bula i ye ke baa kiliŋ faa kiliŋo ti. I ye a faamu? I kana wo. Hani ɲiŋ ka miŋ fatandi, hani wo tumoo faŋ, moo kana diŋo nii jaŋ, a ye a bondi naŋ Badiba, ka naa Serekunda jaŋ. A la kafuɲoomaa doo si tara jaŋ, wo mu suruwaalu ti, a niŋ wo denta. Niŋ a be musoo ɲiŋ samaŋ na, a be naa jiyandi la wo le yaa. Aduŋ a niŋ wo maŋ ke sii kiliŋ ti. Ka a fo ko ŋa a la faayaa karafa ɲiŋ ne ma. Ali ye a loŋ fo ali maŋ a loŋ. I ka a fo bitaŋo niŋ kuu wo kuu be ali bulu, a ye kuu wo kuu ke ali la, a faa felenti siira, ali si naa wo kaŋ. Horoma jumaa le be keeriŋ miŋ tambita wo? Aduŋ i maŋ te ke sii kiliŋ ti, bari mooyaa le be i teema miŋ tambita kunuŋ jikoolu to. I maŋ ɲina wo la i dammaalu teema. Woto m baadiŋolu, ali ŋa a kata nuŋ, kana ke fitinoolu wulundilaa ti. Niŋ m maŋ moolu kanundi noo ɲoo la, n kana ke moolu jusubondilaa ti ɲoo kamma. A ka ɲanta ntolu faŋo ne kawandoo ti, ntolu faŋo na président miŋ mu président ti jaŋ to. A baariŋ musoolu, fo i be futuuriŋ, ate la kaabiiloo dammaa le baŋ. Baariŋ musu fula. Ntolu mu kiliŋolu lelu ti, n te bo noo la ɲoo kono, n te bo noo la ɲoo kono. Niŋ miŋ ka wo le muhaawala, i te a bendi noo la. Aduŋ, musilimoolu ka miŋ duwaa, wo le mu i ye ke kiliŋ ti. Niŋ moo wo moo lafita ka musilimoolu la kafoo janjaŋ, Ala be kooroo boyi la i kaŋ. Ala si kooroo boyi i maariyo kaŋ. Moolu la bankoo be tenkundiŋ, moolu be Ala batu kaŋ, i be i la baadiyaalu taa, i be kuwolu ke kaŋ. Moo wo moo lafita fitinoo wulindi la, a te wati la. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye n jeerindi tooɲaa la. Niŋ moo miŋ ka baluwo soto, ka a fo ɲaadii le, kibaari diyolu la, a too fo de, ka a fo a ye ɲaadii le. Aniŋ media, ite ka kodoo soto media la, i lafita le baluwo be dendiŋ media la, tooɲaa faniyaa, ite be a fo la par, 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 par. I hakkilitu, i hakkilitu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. I hakkilitu kumakaŋo. I hakkilitu kumakaŋo to, media ite ka baluu wo le la. I be miŋ fo la, i si i hakkilitu a to. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti, a ye n jeerindi tooɲaa la. Niŋ n futata jaŋ, n be muru la ka n na karamomaa tentu, Cheikh Omar Keba Danso, Allah yahfazuhu wa yar'ah, n na maŋ a kili jaŋ, a ye dukundi abadan. Aduŋ haaji tiyo le mu a ti, wallah. Soola tiyo le mu a ti, bari ɲiŋ ne mu a la dookuwo ti. Ko a ye a fo jaŋ ɲaamiŋ, ka futa ntolu bulu, a maŋ ke ko ntolu le ye wo programme, bari Ala le lafita a la wo ɲaama. Alamaa Ala ye n faa wo kaŋ fanaŋ. N be a tentu la, n be a jayi la, n be n na karamomaa Cheikh Kebu Ogu Cham, n be a fanaŋ tentu la baake. A la katakuu baa la. A maŋ ke ko nte la ɲiŋ jayiroo wo ye feŋ ne nafaa. Niŋ nte ŋa moo tentu feŋ na, a maŋ tara i to, 0 plus 0 yusawi 0, nafaa maŋ tara. Bari miŋ bi jee doroŋ ka ɲiŋ fanaŋ faŋo ke kiilaa la kumoo le kaŋ. Man la yashkuru nnasa, aw la yashkuru Allaha man la yashkuru nnas. Wo saabu la moolu ye ɲimmaa miŋ ke ka i fo, wo nte tana ti. Ɲiŋ katakuwolu jamaa baa, a buka fo kee bukoo je, ali ka a je le. Atolu ye a miira ko haaji te a la baŋ? Ali ye a miira fo suwo kono mankeŋ buka soto jee baŋ? Gas power buka baŋ baŋ? Ali ye a miira fo haaji le te a bulu, wo le ye a tinna radio to somandaa keebu, keebu, keebu? Haajoo be a bulu. لكن هذا دين الله. هذا وظيفة رسول الله. هذا وظيفة الأنبياء والمرسلين. Wo le ye a tinna i ka a kata. Fondinkewolu minnu be Amerika duŋ, minnu ye a loŋ ko wolu lelu ka ɲiŋ programme sponsor, aniŋ n na baadiŋma Cheikh Ali Jiba ɲolu, Cheikh Musa Jallo ɲolu. Haqiqatan, kata kuu ɲimmaa lem, aniŋ minnu bee ka naa tenteŋ. I ye a loŋ niŋ kawandilaalu naata, i maŋ lamoyirilaa soto, kawandoo be sooneyaa la baŋ? A te sooneyaa. N be moo bee tentu la, n be Ala daani na a too ɲimmaalu horomoo kaŋ, aniŋ a mankutu kamaliriŋolu barakoo kaŋ. Moo wo moo ka maabee jaŋ, Alamaa Ala ye i fatewo tanka dimbaa ma. Alamaa Ala ye n bee ke aljanna diŋolu ti. Alamaa Ala ye n ke moolu ti minnu ye a loŋ لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Alamaa Ala ye n bula moolu kono minnu ye a loŋ ko i te sunu la, i te silaŋ. الآمنون. Alamaa Ala ye n bula moolu kono. Niŋ n futata jaŋ, n be baadiŋolu bee tentu la, n be baadiŋ ɲimmaalu bee jayi la, n be Ala daani na fo a si baaroolu bee muta. N be n na baadiŋolu tentu la, Cheikh Yusuf Bojang, aniŋ Mohammed Ba, minnu ye a loŋ ko itolu lelu ka ɲiŋ jindi noo internet pour a ye futa noo moolu ma. Nte de, internet i ka duŋ jee ɲaamiŋ faŋo, n maŋ wo le faŋo noo. Sokoriŋ ko n si a fo n be ɲiŋ dundi la jee to, a be futa la jee to. Moo jamaa ka munafaŋo soto jee, niŋ a ye a tara i la katoo nteŋ, a doobaata a te futa noo la jee. Alamaa Ala ye n niŋ i fanaalu joo. Alamaa Ala ye n niŋ i so jaata kendiyaa la. Alamaa Ala ye n baluu ɲiŋ kaŋ. Alamaa Ala ye n tanka badaloo ma. Alamaa Ala ye n tanka badaloo ma. Wo mu duwaa taa baa le ti, musilimoo ye tu i la diinoo kaŋ, saayaa ye i tara a kaŋ. N ko i ye Nabiyullahi Yusuf ma ko, وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين. وهو نبي من أنبياء الله ورسول من رسل الله. Wo ɲaa wo ɲaa a ka a fo Ala ye, i se n faa niŋ musilimeyaa kaŋ, i ka na n faa musilimeyaa tanoo kaŋ. Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, kewo doo ɲaa je a be kumboo la, a ɲininkaa ite ka muŋ ne kumboo? Fo i la junuboo loŋ? A ye a buloo faa bankoo la. A ko a ye ko, لذنوبي أهون عندي من هذا التراب. N na junuboo le dooyaata n ɲaa koto ɲiŋ banku munkoo to. Bari n be silandiŋ miŋ na, أن أسلب الإيمان عند سكرات الموت. I kana n na liimaaniyaa buusi n na tuma miŋ na niiboo be ke kaŋ. N lafita ŋa faa diinoo le kaŋ, kiilaa niŋ miŋ faa, kiilaa faata miŋ kaŋ, صلى الله عليه وسلم. Woto wo mu duwaa taa baa le ti, husnul khatima, Alamaa Ala ye i so labaŋ ɲiiɲaa la. Labaŋ ɲiiɲaa mu kuu baa le ti, ate le mu kuwo bee kuŋo ti. إنما الأعمال بالخواتيم. Alamaa Ala ye a ke wo ɲawo ti. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.